Prezidente Repúblika José Ramos Horta, úniku xefe Estadu ne'ebé lidera delegasaun no halo intervensaun direta ho Sekretáriu-Jerál ONU, Prezidente Konsellu Direitu Umanu no Altu Komisáriu ba Direitu Umanu, iha sesaun anuál segmentu altu nivel iha Jenebra, Nova Iorke. Xefe Estadu Horta la'ós de'it partisipa iha diskusaun globál, maibé mós atu promove prioridade Timor-Leste nian, liuliu iha área saúde públika, espesialmente kona-ba moras tuberkuloze, TB. Iha enkontru ho Diretór-Jerál Organizasaun Mundiál Saúde, ko'alia mós kona-ba estratéjia no polítika hodi hametin programa kombate TB iha Timor-Leste, inklui mobilizasaun finansiamentu internasionál. Prezidente Horta informa asuntu ne'e ba jornalista sira bainhira fila hikas mai, sesta-feira ne'e, iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, Comoro, Dili. Horta dehan daudaun ne'e ema hotu preokupa kona-ba moras dengue, maibé labele haluha mós moras tuberkuloze, ne'ebé sai problema boot husi jerasaun ba jerasaun, tanba moras ida-ne'e infesiozu maka'as. No durante iha Jenebra, xefe Estadu mós halo diskursu ofisiál iha Konsellu Direitu Umanu, no enkontru bilaterál ho OMS, diskute kona-ba impaktu moras tuberkuloze no implementasaun inisiativa konjunta entre Governu Timor-Leste no OMS. No husi Jenebra, xefe Estadu semo kedas ba Fransa hodi tuir enkontru ida ho Prezidente Emmanuel Macron. Ba primeiru ba Jenebra, Jenebra ne'e tan Konsellu Direitus Umanus, ne'ebé tinan-tinan hahú sesaun anuál, segmentu altu nivel, i ha'u úniku xefe de Estadu dadeer ne'ebá ko'alia ho Sekretáriu-Jerál ONU, Prezidente Konsellu de Direitus Umanus i Prezidente Altu Komisáriu. Halo intervensaun, hotu hatene, i enkontru mós ho Organizasaun Mundiál de Saúde, Diretór-Jerál, tanba iha ne'e, iha Timor-Leste, OMS, Organizasaun Mundiál Saúde, ho Governu, Ministériu Saúde, atu lansa programa ida importante tebetebes, kona-ba TB, TBC, ke problema boot, boot iha Timor-Leste ne'e. Ita hotu-hotu ko'alia kona-ba dengue, dengue, mas tuberkuloze ne'e, tinan tomak nia laran, tinan-tinan, jerasaun ba jerasaun, problema boot. I moras ne'e infesiozu maka'as. I uma laran ema ida ho TBC, família tomak hela. I ne'e mak ami ko'alia haree oinsá mobiliza finansiamentu ba programa ida-ne'e. Portantu, iha Jenebra, programa rua. Ida, ha'u-nia diskursu iha Konsellu de Direitus Umanus, ida enkontru Diretór-Jerál OMS, ko'alia kona-ba estratéjia polítika, kona-ba kombate ba TBC, ne'e inisiativa do governu ho OMS, mak sei buka orsamentu. Depois liu ba Fransa, konvite hosi prezidente fransés para enkontru, ne'e bele hatete ha'u terseira vez ona mak hasoru nia, primeira vez iha 2024, iha Paris, segunda vez iha Singapura, durante konferénsia Shangri-La, i terseira vez iha ne'e, relasaun aumenta daudaun, interese ekonómiku fransés mós iha ne'e forte, hahú ho Portu Tiba, kompañia boot fransés, Bolloré, mak uluk manán kontratu, i sira mak agora halo jestaun ba Portu Tiba. Aleinde ida-ne'e, kompañia boot franseza ba enerjia solár, hamutuk ho kompañia japoneza, halo projetu enerjia solár boot iha Laleia. Halo daudaun ona akordu ho governu para kompañia ne'e, sira-nia investimentu 100%, i depois fornese enerjia ba estaleiru navál iha Laleia ne'e, ho presu folin kmaan liu. Ne'e maka rezultadu programa nakonu iha apertadu tebetebes Jenebra ho Paris. Entaun, faz favor. Portantu, Timor-Leste kontinua buka kooperasaun internasionál atu hametin sistema saúde públika, atrai investimentu estranjeiru no promove dezenvolvimentu sustentável ba nasaun. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.